Mas yeej cab tau ib tug txiv nte xwb, cab tau ib tug pug nte los cab khob ncaws liaj tas li mas Dab tsi? Plab hauv laim npaum. Tshoob kho plab hau ntag mas zoo kiag cov laib puag hnub ib ntawd tsis pem kwv, puag ib tug txiv zoo kiag xab vwm ntawd tus dab laug.